Hi students, here are some reminders before we start our online class. Do not forget to write your solution. Fill in the student information box of your notebook. And do not forget to leave a comment after watching our online class video. Thank you very much. Keep learning and be safe. Can you still remember method number 1 in multiplication? ไม้ท่อนนี้ยาว7เมตรนะคะเราจะต้องตัดเป็น4ส่วนเท่าๆ สูง135.058 คำว่าเมตร Let me see your answers. Everybody show your answers. Show your answers. Let me see your answer. Okay, so Ramit, what's your answer? 47.501. Okay, Atakon, what's your answer? 37.501. Aha, and bonus cup! Bonus cup! Oh! Wow! You say thank you to Teacher M. Oh, Teacher M, very good. Yes. The correct answer is okay. Very good. The correct answer is 1. So the answer of your classmate is easy. So today we are going มันคือ to การหารใช่ไหมที่ชื่อ again. มันคือการหารทศนิยมใช่ไหม ไม่ ที่ชื่อ ใช่ That one is finished แล้ว finish. Today we're going to have percentages. Okay, so teacher, what's percentages? We're going to discuss that one today. So let's have first our objectives. At the end of this discussion, you'll be able to tell the meaning of percentages. You're going to express a part of a whole as a percentages, and you're going to convert fraction to percentage, and you're going to have decimal to percentage. Okay, so we're going to have a conversion later. Now let's have first. By the way, your activity number 27. Do you have your papers? Activity 27. Where's your paper? Do you have it now? Yes. Okay, good. Okay, we are going to answer that one later. Okay. Okay, you have. Okay, just have it ready. Okay, we're going to discuss it later. So now let's have first our vocabulary for today. So we have the following words. The first word we have percentage. Okay. Next, the second word we have whole. Next, we have part. Next, we have fraction, numerator, and we have denominator. Now, some of the words here you are already familiar. Teacher Lulia, what is fraction, right? What is numerator? What is denominator? Now, let's have first teacher Nga to discuss this. Some of the words you might not know, so let's have first teacher Nga to translate this one into Thai. Yes, teacher? Microphone, teacher. sorry ครับ sorry Forgot. นักเรียนครับpercentage หนูรู้ไหมอันนี้คือชื่อเรื่องเลยชื่อเรื่องสำคัญที่เรากำลังจะเรียนกันเลยคำว่า percentage พอเดาได้ไหมpercentage พอเดาได้ไหมฮัลโหลครับมีใครได้ยินครูไหมเอ่ย ได้ยินครับ ได้ยินครับ คำว่า percentage หนูพอเดาได้ไหมมันคือเรื่องอะไรนะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยอ่ะพอเดาได้ไหม เปอร์เซ็นต์เหรอ
ใช่ถูกต้องคำว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยมันคือร้อยละใช่ไหมครับคำว่าร้อยละน่ะให้หนูจำไว้เลยก็คือส่วนได้100ร้อยละก็คือ100%อะไรแบบนี้เนาะคำว่า whole ในที่นี้ก็คือจำนวนเต็ม part ในที่นี้หมายถึงตัวส่วนเนาะ function fraction ก็เศษส่วนเนาะจะมีnumerator ก็คือตัวเศษเนาะโอเคไหม Okay. มาได้ไหมทุกคนทำไมเงียบจังเลย Okay. โอเค So ครับ teacher thank you ครับ thank you, teacher Nga. So again, those words, some of the words you already knew that one. So that's very easy for you. Okay. So now let's continue. So let's understand first, teacher, what is percent? Teacher, แปลว่าอะไร percent? Okay. นี่ไง teacher, when I go to Lemtong มี 25% ใช่ไหม 25% ซื้อคอมพิวเตอร์ teacher ซื้อ I will buy. Why? Because there is 25%, 75%. Right? Teacher, I will buy food at Big C. ทำไมอ่ะ ขนม 10%. อะไร 10%? Okay? So we see a lot of percent in our daily lives. ใช่ไหม มี percent เยอะ Central ก็มี Lazada มี Okay, anywhere. So we encounter percent every day. Now, when we say percentages, it's actually any proportion or share in relation to a whole. Okay, teacher, whole, share, proportion, pen fraction lah. Is that a fraction? Teacher, percent, pen fraction ไหม คิดว่าอะไร Yes or no? Yes or no? Teacher, is percent pen fraction? Yes or no? What's it? Yes or no? Really? Pen percent pen fraction ไหม percent เนี่ย Is that a fraction? ไม่รู้ ไม่รู้ How about Sutabong? Is that a fraction? No? Okay. Who else? Is that a fraction? Pimlak? Pimlak is eating. อร่อย เป็น fraction ไหม คิดว่าอะไรลูก Teacher, when we say percent, pen fraction ไหม Yes or no? Yes? Okay. How about Pemika? Is that a fraction? Yes or no? Percent. Okay, pen fraction. So, teacher, others said not fraction, teacher. Others said teacher is a fraction. ไอไม่รู้ไอไม่เกี่ยวใครผิดไอไม่รู้แต่ที่รู้ไอไม่อยู่ฝั่งใครเลย What's your it is on the middle. Okay, ถ้าปิดก็โอเคไม่เป็นไร Okay, so yes, when we say percentage, it is a fraction. Okay, so it is a special fraction, and when we say percentage, it will always have 100 as its denominator. Okay, so teacher nga already mentioned, teacher ngaบอกว่า when we say percentage, it involves 100. So when we say percentage, we will have a denominator of 100. Now, to find a percentage or percent of something, we divide it into 100 parts. So we are going to divide it by 100. Okay, now teacher, percent. When we say percent, it's from the prefix meaning per. Okay, what do you mean by per? When we say per, meaning for every, for each. ใช่ไหม at school นักเรียน I'll give you 1 box of milk. ใช่ไหม at school 1 box of milk per student. ถ้า teacher บอกว่า per, per, per student. So meaning every student ทุกคนเลย you will get 1 box of milk. Okay, so that's the meaning of per. Now, cent, the root word cent, meaning it's a Latin word for 100. Okay, so therefore if we say percent, we mean it could also mean for every 100.
100. Okay, so clear to that? Again, when we say percent, it involves 100. Okay, always. Always. Now, we use the symbol called percent sign. You see this every day. So percent sign to show percentage. Okay. Here we have an example. We have, if we write this in percent, we have the symbol, this one. And if we have in fraction, we have 100. So take note, percent, 100. Teacher, can I have percent and then 5? Dayไหม? Yes or no? Dayไหม? 5. อะไรนะทิเชอร์ Teacher, percent, แล้วก็ the denominator is 5. ได้ไหม? ใช่หรือไม่? ไม่รู้ What's it? นั่น Teacher, I have percent. The teacher เขียน 3 over 5. ได้ไหม? 3% ไม่ได้ Teacher บอกว่า Teacher บอกว่า it must be 100. Okay, what's it? ต้องเป็น100เท่านั้นเหรอทิเชอร์ Yes, it must be 100. ตลอดเลย every time. Okay, we will go into discuss that one later. Okay, let's have this one first. Introduction กัน Now, this one. How many equal parts are there? เท่าไหร่ ทั้งหมด how many equal parts? 100 Very good. So we have 100 equal parts. So teacher, if we say 100 equal parts, so therefore, yeah, 1 square, that is 1%. 1%, 1%, 1%. ใช่ไหม? If we have 1 square there, 1 part. So in this example, we have 5 parts out of 100 parts are shaded. 5% So we have 5 parts shaded. So if we are going to write this into fraction, เซตส่วนเขียนยังไงนะ? What's this in fraction? 5 over อะไรไม่รู้ 5 over 5 over 100 very good. So that is 5 over 100 is shaded. Yes พุทธิพงษ์ ขออนุญาตกินข้าวก่อน ได้ลูกได้ okay problem just mute your microphone and then just listen ฟังด้วยนะโหลดไมค์ละบทสะเก็ตโหลดไมค์ละ okay so again teacher again this is 5 over 100 in fraction ใช่ไหม very easy so therefore if that is 5 over 100 we can also say that teacher 5% is shaded เข้าใจไหม so 5 over 100 we can also say that in this figure teacher 5%เนี่ยระบายสิมี 5% okay very easy now let's have another example let's say this one how many parts are shaded? Who can tell me how many parts are shaded? 23 You count, nap. How many parts? 23 Again? 23 Okay, very good. So we have 23 parts out of 100 parts are shaded. So therefore, if we are going to write this into fraction, what's this in fraction? 23 over 100 Very good. We have 23 over 100. Okay? So teacher, the figure, we have 23 over 100 that is shaded. If we are going to write this into fraction, into percent, how do we write this in percent? 23% Okay, very good. So therefore, we have 23%. ง่ายหรือไม่ easy yes or no? easy easy ใช่ไหม so very easy
Okay. โอ So เคที่เชื่อ again, ชิวๆชิวๆเหมือนที่ที่เชื่อบอกจริง 23%. Okay. Now, how about this one? How many parts out of 100 parts are shaded? How many parts? Who can tell me? Who can tell me? Count. Nap. อ่ะ ๆ นี่ 50 นี่ ที่เชื่อ How many parts? 50 Are you sure? ชัวร์100% โอ้น่ะเห็นไหม100%แล้ว 50. Okay, are you sure 50? So we have here, okay, very good. We have 50 parts out of 100 parts are shaded. So what's this in fraction? We can say that it's 50 over 100 or 50 hundreds, okay, is shaded. Now, how many percent are shaded? 50% Okay, very good. So we have 50% of the figure is shaded. Okay, so do not be confused to that. 50%. Here, who can tell me how many shaded parts? Can I have... Yo. Watchagit is always answering and some of the students are not opening their cameras. ไอ้ตอบ ไม่ เร็ว ได้ เกิ เปิด น กล้อง Can I have Sarocha? Sarocha, how many ใครไม่ได้เปิดกล้องโดนเลย how many parts are shaded? How many parts are shaded? รถ Sarocha? ช้าเปิดกล้องรถช้าเปิดกล้อง เห็นไหมแสดงว่า ไป Sarocha เลยดิเชอร์ แสด ไม่ ง ได้อ ว่า ยู่กับหน้าจอ แสดงว่า Sarocha ก็ไม่อยู่ ใช่ โอเค เห็นไหมเกาห้องอย่างเดียวแต่ไม่ได้เรียนเลยนะระวังนะ แต่ว่าอยู่นะ Let's แต่ว่า have ดิเชอร์ Titarat. How many shaded parts are there, Titarat? หนังสือพิมพ์เปิดไหม แน่ก็เหมือนเดิม อยู่ไม่เหมือนเดิม ไม่อยู่เลย Okay. How about Wagatchanan? How many equal parts are there, Wagatchanan? ไอเฉลยไปแล้วแล้วดิเชอร์ เห็น ไอ ไหม เฉลยไปแล้วนะ เห็นไหม Wagatchanan go ไม่อยู่ Who else? How about this one? Who is this? GCH ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลย How many equal parts are there? How many equal parts are there? นะเพิ่งนับ มันอีซี่มาก เพิ่งนับ How about Tinagawit? How many equal parts are there, Tinagawit? แต่เขาวิทย์ไม่อยู่นั่นเห็นไหมไม่ได้เรียนเลย So again, how many equal parts are there? There are ไอเรียนมาดิเชอร์ there are 25 equal parts. So very easy. So we เดี๋ยว can ไอจะ say บอกรับ that การนับให้ดู we can say that 25 แล้วก็ลงมาเรื่อย What? เงียบก่อนอ่ะโอเค เงียบก่อนเงียบก่อน เรียบให้ดิเชอร์พูดบ้าง So again, 25 over 100 of the whole is shaded. Okay? So 25 over 100, that is in fraction. Now, if we're going to write it in percentage, we can say that 25% of the whole is shaded. Okay? So very easy. Now, again, we have here 30 over 100. So therefore, we can say that is 30%. Very easy. Okay, now, ๆจะมีชีตเวิร์กให้ทำเหรอ again, ดิเชอร์มีชีตเวิร์กให้ทำเหรอ yes, we have worksheet 27. Now, let's have 85 over 100. What's this in percentage? 85% Again? 85% Okay, very good. We have 85%.
Okay, here. Now, how about 11 over 100? What's this in percentage? ใครก็ได้ตอบเลยใครตอบคนนั้นคือเรา Again? 11 Okay, very good. We have 11%. Very, very easy. How about 60%? What's this in fraction? 63 over 100 Ah, very good. over 100 We have 63 over 100. นี่ไง very easy. นี่ไง Now พี่เชื่อจะ take ต้องมาให้ note. สลับแบบนี้แน่นอน 100% Take note that 63 over 100, teacher, that is also 0.63. ใช่หรือไม่ Yes or no? 0.63 Okay, very good. We have ไม่ใช่ 0.63. Again, fraction. We have percentage. We have decimal. decimal So we have now the 3. So we are now seeing the relationship between fraction, percentage, and decimal. decimal Okay, we're going to have more example later. Ready? What if I have here 78%? What's this in fraction? 78 over 100 Okay, very good. So we have 78 over 100. Now, 78%. What's this in decimal? Who can tell me? 0.78 Again, 0. Point. 0.7 Okay, very good. We have 0.78. So very, very, very easy. Question. พี่เชอร์ Yes ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่ 100 แต่เป็น 1000 แทนมันจะต้องทำยังไงในส่วนของเปอร์เซ็นต์ อุ้ยจริงด้วยเนาะถ้า teacher ไม่ได้ 100 ล่ะถ้า 1000 ใช่ไหมนี่ไง now let's try to answer the question of วัชริต เพิ่มศูนย์ขึ้นมาตัวหนึ่งไงจบแล้ว Okay, let's answer the question of Wacharit. Let's now convert fraction to percentages. Very good question, Wacharit. Now, we have here an example. Uy, tayo daw. We have 3 over 5. We change this to percentage. Teacher! Uy, ตกใจแล้วนี่ไง The denominator is not 100. Yeah, the same Wacharit เลย Teacher ครับ The denominator is not 100, it's 5. What are we going to do? My God. What's the rate? ทำยังไงดี โอ้ teacher ขานแล้วเนี่ยทำยังไงดี What are we going to do? มาคูณกัน Again? เอาไงเนี่ย Who was that? พี่เชอร์ Yes. What are we going to do? เอามาคูณกัน Ah, very good, Pimlak. We need to multiply. Teacher, ทำไม we need to multiply? ทำไม multiplication? Now, there are different methods. Okay, we have many methods. We have many solutions on how to convert fraction to percentage. Okay, so here, take note that we have 3 over 5. ใช่ไหม 3 over 5. 5 equal parts, 3 shaded parts. So in this example, we need to change our denominator to 100. Okay, teacher เปลี่ยน5 change to 100. So Pimlak says, teacher, we will multiply this one. Correct. So we are going to multiply 5. 5 times what number to make it 100? Negative, what's the answer? Negative, what's the answer? ห้องนี้เลยดิเชอร์ ง่ายมาก ห้องนี้คุ้มแล้วเป็น Okay, listen. น่าเห็นไหม ไม่มีมารยาทเลย Teacher รู้ไม่ได้อะไรนะไม่ได้เรียน ดูหนังเฉยๆดู YouTube เฉย ไอค้างเมื่อกี้ ๆไอรู้ เชื่อไอ negative เสียบหูฟังไม่ได้นะเลยไอจะต้องบางครั้งไออาจจะก้มมาฟังแบบนี้ ไม่เป็นไร okay so เห็นไหม some of you are not listening they're just watching YouTube they're just watching video ระวังนะ okay so in this example we are going to multiply it by what times
20. Okay, very good. We are going to multiply it by 20. 5 Okay. times 20, we have 100. Now, teacher, 3 times 20, what's the answer? 3 times 20. Uy. 60 Again? เอ้ยใช่เหรอวะอ๋อ50ถูกแล้ว 3 times 20, what's the answer? 60 Okay, very good. We have 60. Uy, teacher, denominator is already 100. So, 60 over 100, what's that in percent? 60% Okay, very good. We have 60%. So, therefore, 3 over 5, listen, 3 over 5 is equal to 60%. Okay? Did you understand? เข้าใจไหม? So, we need to change our denominator to 100. เปลี่ยนตลอดเลย all the time. Now, let's have another example. Let's have here method 2. Our method 2 gone. Let's have method 2. Okay? So, method 2, we are going to multiply. คูณเฉยๆ Okay? So now, we are going to multiply, and when we say multiplication, ฮะ we can คูณและหาร cancel. คูณ กันคูณ กันคูณ ดูดีๆนะ กันคูณ ทำไมกันคูณ teacher เอานี่ไง กันคูณก็ตัดได้ใช่ไหม yes นั่นแหละ so we can cancel when we do multiplication 5 we can cancel it by 5 so 5 became 1 100 cancel so that became 20 ใช่ไหม so now if we are going to multiply teacher เหลือ 3 times 20 what's the answer 60 60 เหมือนเดิม that's the same โอเค we copy the percent sign so we have 60%ตัวอย่างที่2 easy กว่าที่ชื่อ อะไรนะ ตัวอย่างที่2 easy กว่า method 1 or method 2 which one is easier method 2 method 1 method 2 อันไหนดีกว่า teacher so up to you okay teacher I like method 1 you can use method 1 I like method 2 you can use method 2 แล้วแต่ใครจะทำอันไหน very good up to you แต่ make sure your answer is correct นะ แต่ต้องคำตอบเหมือนกัน นั่นแหละทำไมเหมือนกันได้ไหม ไม่ไอ้อันนั้นก็ผิด ผิดแน่นอน ผิดเลย ผิดแน่นอน100% teacher เอา2 2 method ปิดมาเลยเอา เป็นไง ไม่ดีนะ not okay เลย okay not okay. so now let's have another example ready อุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้น้อยกว่า 100% 100 ต้องท ก็เปอร์เซ็นต์ไปเลย how about this one we have 200 what are we going to do what are we going to do มูลติพายเหรอที่เชื่อ multiply so if we're going to multiply 200อ้าว division เดี๋ยว multiply 100 ก็ more than 100 ไง so ก็ไม่ได้ what are we going to do multiplication or division division okay very good what's it Setapo you put Setapo you turn on your camera I also so we check ำปิดอ่ะ Put lang. Okay, so again, we are going to divide this one. มาถู Yes. มาถู อะไร Okay, เบาๆกังหน่อย so again, we are going to divide this one. ใช่ไหม We are going to divide. Why? We have denominator of 200, so let's divide this to make it 100. 200 divided by what number to make it 100 200หารอะไรได้จุด ทู ฮะ Okay, very good. We are going to divide it by 2 200 divided by 2, what's the answer?
4. What's 4? 100 Where did you get 4? อันนั้นเดตโปง 200 divided by 2. What's the answer? 100 Okay, we have 100. And then 16 divided by 2. What's the answer? 8 Okay, we have เอ๊ะ 8. Ow, teacher, our denominator is 8 already. 8 over 100. So what's this in percent? 8% Again? 8% Very good. We have 8%. มัน easy บอกแล้ว very very easy 8% teacher okay very very easy teacher can we use method 2 multiplication die we can also use method 2 so again we can cancel method 2 we have 100 หาร 200 100 เลย so we are going to cancel 200 became 2 100 became 1 okay now แล้วก็ let's try to simplify again. Teacher, simplify it. 16 Alap. and 2. So 2 became 1. So hands on. 2 became 1. 16 became 8. Now let's multiply. 8 times 1, of course, we have 8. And then we copy the percent sign. We have 8%. Okay? เข้าใจแล้วเข้าใจครบถ้วนแล้ว Very easy, nah? Question? No question? So here, now let's try to express first 8 over 25. เอาไปหาร 8 over 25 to percentage. Okay, so we have here 8 over 25. Let's use method 1. Gone, huh? Let's use method 1 first. Method 1. So 8, what are we going to do? 8 25 What are we going to do? Multiplication or division? division Mhm. 100 Divided by 100. Look at our denominator. motivation แบบ multiplication 100. Let's have teacher nga speak first about this one. Yes, teacher nga. นักเรียนการหาเปอร์เซ็นต์ที่ทิเชอร์สอนมี 2 แบบเนาะแบบแรกก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวส่วนเป็น 100 ถ้าเกิดเขาให้ตัวส่วนมาน้อยกว่า 100 เราก็นำไปคูณ ถ้าเกิดเขาให้ตัวส่วนมากกว่า 100 เราก็นำมาหารใช่ไหมให้มันได้ 100 แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือการคูณด้วย 100% เลยไม่ว่าโจทย์เขาจะให้อะไรเรามาเราก็คูณไปเลย 100% เราก็จะได้คำตอบเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้อาจารย์เชอร์เขาบอกว่าให้ลองทำแบบที่1ไปก่อนเขาให้8ส่วน25มาเราต้องทำให้ส่วน25เป็น100เราต้อง Okay, thank you, teacher nga. So very easy, nah. thank you ครับ Kap. Very very easy. So here, multiplication or division? Hello. Multiplication or division? Ganhan. Okay, of course we need to multiply this one. 25 multiplied by what number to make it 100? 4 Okay, we need to multiply it by 4. So our denominator is 100. 8 times 4, what's the answer? 32 Again, 32 we have 32. What Charit? Do เอา not ปิด do ไอ้ not ปิดไหมว่าไอ้รถบรรทุกมันมาเยอะ Okay. Very good. Okay. What Charit? Do not put your mask on your mouth. Sai Didi. You're outside ใช่ไหมอยากกิน mask ใส่ไม่ต้องกินนั่นแหละ Okay, so 32 over 100 already. What's this in percentage? 32% แน่นอน we have รถหายไปแล้วอาจจะต 32. อบยับเลยที่เชื่อ 32%. Now let's use method 2. Okay, 8 over 25 times 100%. ตัดได้ไหม รถมันมาอีกแล้ ตั ว ดได้ 25 and 100. 25 became 1. 100 became 4 Very good, became 4. 8 times 4, what's the answer? 32 We have 32. Copy the symbol. We have 32%. Easy.
ที่เชื่อไอเกือบตอบพอยเซนแล้วที่เชื่อ Okay, so that is very, very easy. Again, so 8 over 25, that is equal to 32%. Okay, now let's have now converting decimals to percentages. Ready? So here, what time did we start? Oh, okay, we're going to end 8:40. Okay, so here, let's have 0.7. I need decimal na. 0.7, how are we going to change this to percentages? So we have here method 1. We're going to change the decimal number to fraction. So that is 7 over 10. Now, teacher, take note that our denominator is 10. What are we going to do? Multiplication. Okay. multiplication We are going to use multiplication by what number? 10 times 10 10 times 10 10. แน่ใจ ในใจ แน่นอน 100 no? So 10 times 10, we have 100. Ow. 7 times 10, what's the answer? 70 What's the answer? 70 Oh, why only what target is on 70. answering? What's the answer? ลดไม่มาบอกแล้วไอ้บอกเดียวแน่นอน 100% So we ตอบได้ have ไหม 70. So what's this in percent? What's this in เซนตะ percent? คงคำว่า 7%. Oh, 7%? 70% We have 70%. 70%. Lawang na. Be careful of your numbers. So we have 70%. ไอ้เมื่อยนิ้วยาวๆเลยที่เชื่อรถมาเร็วรถมาบ่อยมาก Okay. So again, can we use method 2? Yes, the same. We can use method 2. We can use multiplication. อุ้ยทำยังไงอะตัดไม่ได้แล้วจำได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ทำยังไงอะ ไม่ได้ ขยับใช่ไหม How many zero do we have here? 100. How many zero? ตู้ We have 2 0. So we can move our decimal point to เลื่อน the ไปข้าง right. หน้า So we have เลื่อนไปข้างหน้า 1. We have เอาเลื่อนไปข้างหลัง 1, 2. So we're going to add 0. ใช่ไหม So therefore we have the same. We have 70%. This is very short and easy Very easy. Teacher, again, 0.7. If we're going to multiply it by 10, นี่ไงกันกูนะ 0, 0, 7, 0, add 0, 7, 0. Sorry. ตรงซีโร่ข้างหน้าไม่ต้องใส่ก็ได้ Okay, so here, how many decimal point do we have here? We have 1. Am I correct? 1, 2, 1, 2. Okay, so the correct. ลืมใส่ศูนย์บรรทัดที่สอง อ้าวพี่เชื่อ Again. เจอลืมใส่ศูนย์ข้างหลังหน้าดิเชอร์ อันไหน Oh, it's okay. This one. ไอเลยดูไม่ออก This อ้าว is พี่ same. เชื่อพี่เชื่อ Yes. พี่เชื่อ Wait. Am I correct? Oh, sorry. Yeah. Not 10. Sorry. Let me just check this one. Sorry. I write 10. Sorry. Again, 0.7. The teacher ทำไมเขียนศูนย์ So we have 100. So 0, 0, 0. Let's have another 0, 0, 0. Oh, not sorry. 0 and 0. We have another 0 and 0. Then we have 7 and we have 0. So if we're going to... Boy. We อ้าว have แล้วเซเว่นมาขยับข้าง 7 หน้า and 0. What happened to teacher Darna? I'm hungry. So again, we have 0, 0, 7, and 0. How many decimal place do we have? We have 1 decimal place. So we have chut. So we have 70. Chut 0.0. Okay, so the same.
you can multiply, you can just convert to fraction that is the same. แล้วถ้าเกิดการทำแบบนี้ตัวอันนั้นมันเป็น 1,000% ล่ะจะทำไงดีที่ชื่อ ทำยังไงดี มันเป็นไปไม่ได้หนู ไม่มี เปอร์ หรอ เซ็ ก นต์ มั้ง ร้อยละ 100% มันมีแค่ส่วน อืม 100มันไม่เกิน100หรอกไม่มีเลขอื่นนอกจาก100 โอเค ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดคำว่าเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะมันจะไม่มีเลขอื่นนอกจาก100 ครูครับ อันนี้ อย่าง ผม ที่ครู ดู บ ยั อง ก ไง ตอน ต้อง แรก ลง ได้ไหม อยู่ดีค คำ รั ว่า บ เปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยอ่ะเราจะเรียกว่าร้อยละร้อยละก็คือส่วน100แน่นอนอ่ะไม่เกินแน่นอนเป็น100แน่นอนครับ Thank you, teacher nga. Again, so take note na always 100. Ta not 100, we need to change to 100. Okay. So we ทำยังไง need ก็ได้ให้มันเป็น 100 yes, that's correct. So for example, this one 0.1. 0.1 What's the answer? Who can give me the answer? 1% 0.1. Let's use method 1. What's this in fraction? 1 1 over 10 1 over 10. Uy, our denominator is 10. So we need to change. Multiply by 10 10 nenon. 1 times 10. 10 10 times 10. 100 Oh. What's this in percentage? 10% Nenon. We have 10%. Okay. อ๋อ What? ดูไม่ออก Sorry. มอนมองเป็นเลข6ที่ชื่อ Okay, now let's use method 2, the same. 0.1 times 100. The เอา easiest. เรียนดีกว่าดูแล้วเข้าใจง่ายง่ายง่าย Ngay tiso teacher 0.1 kaya 1, 2. We have เรียบร้อย 10%. เรียบร้อยฉันงงเต็มที่ เคลียร์ที่ชื่อเคลียร์เลยที่ชื่อ Reply. งงเหรอ บรรทัดเดียวจบไม่ต้องไปบรรทัดต่อไป Very, very easy. Okay. So, ที่ผมดีกว่าเอาแบบ question. คำถามไหมครับ มันมีแล้ว ชื่อ Yes. ไออะไรนะ0.7นี่อ่านไม่เข้าใจมากๆเลยวิธีทำที่เชื่อทำ 0. Point อะไรนะ? 0.7อ่ะ 0.7. Okay. ใช่ที่ชื่อเซเว่นมันขยับมาข้างหน้าได้ไงและหนึ่งมันหายไปไหนอะที่ชื่อ Okay. ไม่ Ready? เข้าใจตรงนั้นน่ะ โอเคทิเชอร์ I'm sorry Yes, teacher. นักเรียนก็คือทิเชอร์อ่ะเขาจับคูณ multiply ใช่ไหม อ่าฮะ เราต้องเลื่อนจุด decimal point อ่ะไปทางขวา ตอนที่หนูเรียนมาแต่ก่อนครั้งก่อนอ่ะมันคือเรานำมาหารกันไงใช่ไหมเราเลยขยับจุดทศนิยมอ่ะไปด้านซ้ายใช่ไหมนับจุดจากขวามือสุดไปด้านซ้าย แต่คราวเนี้ยเรานำมาคูณด้วย 100% ใช่ไหมเรานำอย่างที่หนูถามใช่ไหมที่เอกพงศ์ถามว่าอย่างข้อ 0.7 เนี่ยทำไมถึงกลายเป็น 70% ได้ใช่ไหมครับ ก็เรานำ 0.7 มาคูณด้วย 100 เนาะเราคูณเพิ่มตัวเลขมันก็ต้องเพิ่ม เราก็เลยต้องเลื่อนจุดอะไปทางขวาแทน ก็เลยกลายเป็น 70% It's okay. We're going to have more examples. We'll have more examples and we're going to discuss. So again, a while ago you said 0.7. So I think teacher Nga already explained that. We'll just have first activity so that you are going to practice converting. Okay. So question 8, very good Setapong. Thank you for asking. So again, ไม่ได้ we have here เฮ้ยเอา1 2 3 4 5 6 7 activity number 27. So you answer that one very, very easy, na? You only have 4 items. So write your answer on the paper, your solution on the paper, and answer and solution ใช่ไหมที่ชื่อ yes, of course. And I'll give you the link later after this class. The link, Google Form. Again? ยังไม่เห็น Google Form No. I will send after this class. I will send it อ๋อ after this โอ class. เค Okay. So any question about percentages? มีไหมลูก พรุ่งนี้ที่ชื่อสอนอะไร So no. ก็สอนเรื่องเดิมแหละยังไม่จบ รู้ว่าเรื่องเดิมแต่ พรุ่งนี้เหรอ จะสอนยังไง ตัวหน้าถัดไปสิ พรุ่งนี้ teacher ไม่ได้สอน group 2 ส
on Wednesday. พรุ่งนี้พี่ก็ไม่ได้สอนพรุ่งนี้ไม่มีอะไร ลงท้ายละ Okay, so we don't have time anyway. See you next time. If you have questions, feel free to ask your teachers and send message in the line group. Okay. So once again, thank you everyone.